ada pemimpin Rum dalam peperangan yang dipimpin oleh Khalid ibn Walid ketika melawan Rum. Diadakan pertemuan antara pemimpin Rum dengan Khalid ibn Walid. Katanya, ya Khalid, bolehkah kamu berikan jaminan keamanan kepada saya? Ya, ini saya nak jumpa dengan engkau, tapi engkau jamin saya, jangan kau khianati dengan orang bunuh saya ketika berjumpa dengan engkau. Katanya engkau dalam keadaan aman. Ya Khalid, aku akan bertanya kepada engkau satu soalan, dan aku bersumpah demi Tuhan yang engkau sembah untuk engkau jawab soalanku dengan sebenar-benarnya. Kata Khalid, saya akan jawab. Katanya, adakah benar kamu itu digelari sebagai Saifullah, pedangnya Allah? Adakah benar Allah turunkan pedang kepada nabinya, lalu pedang itu diserahkan kepada engkau? Kata siapa? Kata pemimpin Rum. Daripada mana pemimpin Rum dapat tahu? Sebab ada sampai kepada berita kepada dia kalau Khalid ibn Walid digelari oleh Rasulullah sebagai Saifullah, pedangnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini pemimpin Rum memahami secara literal. Apa literal? Pedang Allah. Berarti ada pedang yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Muhammad untuk diserahkan kepada Khalid ibn Walid. Problem memahami teks secara literal. Kalau digelari Hamzah Asadullah, Hamzah singanya Allah, macam mana jadi singa kah? Pemahaman yang ada kepada pemimpin Rum ini diperbetulkan oleh Khalid ibn Walid. Bukan, tak ada pedang yang turun dari Allah bagi kepada Nabi untuk diserahkan kepada saya, tapi itu gelaran yang diberikan oleh Nabi karena ini sebagai satu kekuatan untuk menegakkan agama Allah melalui strategi dalam peperangan. Jadi pemahaman secara literal itu tak selalunya menjadi satu asbab untuk kita memahami, lebih-lebih lagi bila itu keluar daripada orang-orang yang ada kedudukan. Di zaman Sayyidina Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah, pada zaman pemerintahan Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, katanya begini. Ada seorang datang kepada Sayyidina Umar, "Ya Amirul Mu'minin, inni uhibbul fitnah wa akrahul haq wa afirru min rahmatillah." Wahai Amirul Mu'minin, saya ini suka fitnah dan saya lari daripada kebenaran. Saya lari daripada rahmatnya Allah dan saya benci kepada kebenaran. Saya tidak suka kepada kebenaran. Diambil rotan oleh Sayyidina Umar bin Khattab, nak disebat orang itu. Apa sebab? Katanya suka kepada fitnah, tak suka kepada kebenaran, dan lari pada rahmatnya Allah. Ini orang bagaimana lari daripada rahmatnya Allah Subhanahu wa ta'ala? Kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib mengatakan kepada Sayyidina Umar, "Wahai Amirul Mukminin, kata-katanya dia benar." Kata Sayyidina Umar, "Ya Abul Hasan, macam mana kata-katanya dia benar?" Katanya dia mengatakan uhibbul fitnah, suka kepada fitnah. Bukankah anak, istri, harta itu juga fitnah? Innama amwalukum wa auladukum fitnah. Ada yang tak suka kepada istri, ada yang tak suka kepada harta. Istri, harta, anak, fitnah. Maksudnya dia suka kepada fitnah, maksudnya apa yang ada kepada anak-anak dan juga istri ataupun harta yang juga merupakan fitnah, karena orang pun suka kepada hal-hal tersebut. Zuyyina lin-nasi hubbus syahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati wal fiddati wal khayl al musawwamati wad dabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth. Dzalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Adapun dia mengatakan akrahul haq, tak suka kepada kebenaran. Ya, di dalam Quran pun Allah Subhanahu wa taala ceritakan yang dimaksudkan kebenaran di sini adalah kematian. Ada orang suka mati, tak suka. Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim, "Wa ja'at sakratul maut bil haqq, dzalika ma kunta minhu tahid." Telah datang kematian yang mana kamu lari daripadanya. Jadi maksudnya dia tak mau kepada kebenaran, maksudnya tak mau
mati, maksudnya tak sukalah kepada kematian. Dan itu wajar, semua orang takut mati. Adapun lari daripada rahmatnya Allah, itu hujan kalau turun, hujan itu rahmat. Kalau hujan turun, orang pergi lari apa orang pergi mandi? Orang pergi lari. Maksudnya di sini adalah merujuk kepada menghindarkan daripada terkena air hujan. Kata Sayyidina Umar mengatakan, bi'sal al-ard, seburuk-buruk tempat kalau tak ada Abul Hasan, kalau tak ada Ali bin Abi Thalib. Diingatkan oleh Sayyidina Ali kepada Sayyidina Umar bin Khattab. Syahid di sini yang ingin saya sampaikan adalah kata-kata yang dikatakan oleh lelaki tadi, zahirnya itu salah, tapi maknanya betul. Jadi tidak semua kata-kata itu boleh dinilai secara literal. Mesti dilihat di sebalik yang dikata itu apa. Adakah mungkin orang begitu tuh berkata demikian? Oh, contohnya orang berkata, orang pergi Mi'raj katanya, ya kan, pergi Mi'raj. Bila difahami Mi'raj itu seperti mana Nabi naik ke atas pergi jumpa dengan Allah Subhanahu Wa Taala, itu tidak mungkin berlaku kepada selain Nabi. Tak ada siapa untuk berkata pergi Mi'raj seperti mana Nabi SAW. Tidak ada. Tapi yang dimaksudkan Mi'raj di sini adalah merujuk kepada pertemuan dengan Allah melalui salat, karena salat itu bahagian daripada Mi'raj. yakni menghubungkan diri dengan Allah Subhanahu wa taala. Salat itu diwajibkan bila? Kan ketika Isra dan Mi'raj. Dikatakan oleh ulama kedudukan daripada salat itu umpama Mi'raj. Maksudnya berhadapan dengan Tuhan, karena Nabi bertemu dengan Allah menerima salat 5 waktu itu pada waktu Isra dan Mi'raj. Jadi kalimat Mi'raj bila dinisbahkan kepada seseorang, iya bukan maksudnya dia pergi naik ke atas seperti Nabi SAW, tidak begitu. Kalau saya kata, tadi saya datang daripada surga, contoh, orang akan kata merepek ini, ya kan? Bukankah Nabi SAW mengatakan kalau kamu lalu di taman-taman syurga, hendaklah kamu singgah dan ambil sesuatu daripada itu. Apa taman syurga wa Rasulullah? Halaqah ilmu dengan halaqah zikir. Kalau saya balik ke rumah nanti baru datang daripada syurga atau taman syurga, memang betul itu dikatakan oleh Nabi, tapi bukan saya pergi syurga yang di atas disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi memahami kata-kata bila ianya lebih-lebih bagi keluar daripada orang-orang yang ada kedudukan, dan bila tidak dapat ditangkap oleh kita, jangan mentuhmah menghukum dulu mengikut apa kita punya paham. Tengok dulu maksudnya. Kalau dia punya maksud, oh ya, saya dengan diri saya, dengan pergi naik ke atas seperti Nabi SAW, kita tak boleh terima seperti itu, karena itu khusus untuk Rasulullah SAW. Jadi kata-kata itu ada yang bermaksud yang tersembunyi, ada yang boleh dipahami secara literal. Yang boleh dipahami secara literal, pahamilah secara literal. Yang tak boleh dipahami, tengok maksudnya dulu. Kalau tidak, maka akan tergelincir macam Sayyidina Umar, pukul orang yang tak bersalah nanti. Sama juga dengan menilai orang pada kata-katanya. Kalau ia mempunyai maksud yang lain, kalau dihukum dengan apa yang kita paham, menghukum pada sesuatu yang bukan pada tempatnya. Faham, Tom? Jadi kena clear ya, supaya tak keliru dengan macam-macam isu sekarang ini.